Hey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yap. Hello guys, balik lagi sama aku ya, Randy Friends. Jadi pada video kali ini aku mau kasih tutorial lagi cara menonton drama Ji Chang-wook yang terbaru ya, yaitu The Sound of Magic ya. Yang ini yang baru tayang ya. Baru tayang tadi jam 2 tadi ya. Jadi yaitu ada dua cara mau menontonnya ya. Jadi di sini kita pakai Google Chrome dulu yang cara pertama. Terus kalian ketik aja yang ini, duduk guru ini. Nah, terus kalian pilih yang paling atas. Nah, terus kalian ketik aja yang ini, The Sound of Magic Shopindo. Nah, terus kalian pilih aja situsnya yang mana. Kalau aku pilih yang ini aja, yang bukan di Netflix ya, yang di Drakor.net ini. Nah, terus scroll ke bawah. Nah, terus di sini ada tampilannya episode 1 yaitu 300 MP. Terus 400 MP megapiksel ini, 700 sampai 1800 megapiksel ini ya. Nah, jadi kalian pilih aja. Kalau mau cara downloadnya kalian klik ini, misalnya klik ini ya. Nah, terus kalau ada iklan kayak ini kalian kembali, terus klik lagi. Nah, jadi sudah. Nah, jadi di sini kalian disuruh download. Nah, kalian klik aja, klik unduh cepat ini ya. Jadi untuk ukurannya 150 MB dan durasinya ini 60 berapa tadi, 70 menitan ya. Nah, terus ini cara yang pertama ya. Terus cara yang kedua, kalian bisa buka Telegram, kalian download aja. Nah, terus di sini ya, kalian ketik lagi The Sound of Magic ini, kalian pilih. Nah, terus di sini kan ada ya. Nah, ini baru tayang. Nah, terus kalian pilih aja episodenya yang mana. Nah, ukurannya dan episodenya ini yang baru tayang ya, barusan. Nah, ini aku udah download tadi. Nah, sekitar 70 menitan ya. Nah, jadi oke guys, segitu doang cara menontonnya. Jangan lupa klik like, comment, share, and subscribe nya cuy. Oke, see you next time, bye.